Komandu F-FDTL liuhusi Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato realiza kompetisaun tiru hodi selebra aniversáriu CSINEL ba dala 24 iha tinan ne'e. Serimónia abertura kompetisaun tiru ne'e hala'o iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Fevereiru, tinan 2025. No unidade ne'ebé partisipa iha kompetisaun tiru ne'e mai husi komponente terrestre, komponente aerolijeira, komponente navál, kuartél jenerál, inklui unidade FALINTIL. No kompetisaun tiru ne'e rasik sei hahú ho atividade la'o ain ne'ebé hahú husi suku Liurai, munisípiu Aileu, to'o mai Metinaro, depois mak sei hahú fali kompetisaun tiru ne'ebé sei lokaliza iha área Kompañia Heineken Hera to'o área karrega de tiru Metinaro. No kompetisaun ida-ne'e realiza ho objetivu atu selebra CSINEL nian ba dala 24 iha tinan ne'e. Loron ohin ne'e kona-ba loron ezisténsia ne'ebé CSINEL nian, dia 19 de fevereiro. Entaun, ami loke kompetisaun ba komponente unidade sira hotu atu mai kompete kona-ba oinsá prosedimentu tátiku i tékniku de tiru. Ne'e primeiru. Segundu, sira kuandu kompetisaun de tiru remata ona tama ona iha Metinaro, segundu sei ba tiru kompetisaun iha área de karrega tiru, ba iha área de tiru. Terseiru, sei loke tasa FALINTIL ne'ebé agora daudaun iha CSINEL, atu loke torneiu ne'ebé agora daudaun sira realiza ona iha tempu badak. Kuartu, sei konvida mós ita-nia Ministru Defeza, ou ita-nia eis-jenerál, ou eis-prezidente, eis-primeiru-ministru Taur Matan Ruak, atu mai halo palestra ba iha CSINEL. Ba dala 24. Profisionaliza, moderniza i sentru instrusaun hanesan fatin formasaun i treinamentu, dixiplina acima de tudo. Portantu, serimónia ba aniversáriu CSINEL ne'ebé ho tema Tempu Moderniza no Tempu ba Profisionaliza ne'e sei realiza iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.